Buongiorno. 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 Buongiornissimo. Buongiorno. Ma gentilissimi. Ci mancherebbe. Tre per gamba. Altra gamba. Bravo, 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 ragazzi. Senza muro. Bravo, bravo. Are you just hanging around, man? Yeah. You're causing trouble. For sure. Sono un parte fondamentale della squadra. Facciamo qua il lavoro tutti i giorni. Allora, il mio nome è Giordano. How are you? Ciao mamma. Ciao a tutti. Ehi! Ehi! Ciao, ciao! It's like mix, mix. Oh. Just go and exercise and stuff. Due. No, vabbè. Tre. No, vabbè. No. Eccolo. Il petto pieno di sangue dopo la palla. Anzi, you didn't expect this. In bocca al lupo a tutti.